Nyesel kenapa baru tahu, ternyata ini ramuan penghancur batuk berdahak dan batuk membandel. Caranya sangat mudah, kita siapkan jeruk nipis, kemudian dibelah menjadi dua. Lalu tusuk jeruk nipis sebagiannya, kemudian ditambahkan garam di atasnya. Setelah itu, bakar di atas api sampai agak layu. Dan setelahnya langsung saja peras di cangkir sampai sarinya benar-benar habis. Kemudian tambahkan 1 sendok kecap manis. Dan yang terakhir, aduk-aduk sampai tercampur rata. Batuk membandel, batuk berdahak hilang secara alami.